Inuugujoq, uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Nanortalimmiut eqqaanilu nunaqarfimmiut immikkut kommuninngorusunnersut taasitinneqarnissaanik siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik pingasunngormat akuersissutigaat. Nanortalimmiut eqqaamiuilu immikkut kommuninngorusunnersut taasitinneqarnissaannik Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Siumumeersoq Anders Olsen siunnersuuteqarpoq. Tamanna Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik pingasunngormat akuersissutigaat. Nanortalik immikkut kommuninngornissaa anguniarlugu Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut atsiornerinik katersisoqarpoq. Sumiiffimmi taasisinnaasut 1138-usut akornanni innuttaasut 953-it atsiorneqat tusaanngitsuusaaginnarumannginnamikku kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik akuersinerminni tunngavilersuutigaat. Aalajangiinissarli Inatsisartuniittoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep erseqqissaatigaa. Aalajangiinissaq Inatsisartuniippoq suli. Taamaattumik suliassaq sukkasuumik suliarineqarsinnaanngilaq. Torersumik suliarineqassaguni alloqassaarnerit tulleriiaarnissaat taakku aamma uagut misissoqqaartissaavarput. Qeqertalik pinngulermat qanoruna suleriaaseqarsimasoq. Ila tassungaluunniit suli killinneqanngilagut. Taamaakkami suliassartalerujussuuvoq. Taamaammat Nanortalimmiut eqqaamiuisalu namminerisaminnik kommuninngorusunnersut qaqugu taasitinneqassanersut suli akineqarsinnaanngikkallarpoq. Aasaartinnaguli taasitinneqarnissaat siunnersuuteqartup Siumumeersup Anders Olsenip neriuutigaa. Taasititsisoqannginneranili qulaajagassat misissorneqaqqaassammata qaqugu taasititsisoqarsinnaanera Simon Simonsenip ulluleruminaatsippaa. Anders Olsenip siunnersuutini Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik akuersissutigimmassuk nuannaarutigaa. Tamarmiullutik akuersissuteqarnerat taanna soorunami nuannaarutigingaarpara. Nanortalimmiut eqqaamiuisalu taasitinneqarnissaanik siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ippassaq oqaluuserimmagu partiit oqaaseqartuisa tamarmik tamat oqartussaaqataanerat pingaaruteqarnerarpaat. Nunatsinni illoqarfiit kujallersaata namminerisaminik kommuninngornissaa anguniarlugu atsiornernik katersisoqarmat atsioqataasut 983-iusut amerlammata tusaanngitsuusaartariaqanngitsut Simon Simonsenip aamma oqariartuutigaa. Tassa isumaqarpunga ajunngivissumik ataatsimiinnerput ingerlasoq. Aamma isumaqarpunga nuannaarutigisariaqarlugu tassa kommunalbestyrelsi tamarmiusup ataatsimoorluni Nanortalimmi taasititsisoqarnissaa kommuninngornissamut akuersissutigineqarmat. Taamaammat neriuppunga aamma Nanortalimmiit nuannaarsimassasut. Qaqugu taasititsinissaq suli ullulerneqanngikkaluartoq tamanna qaammatialugit qaangiuppata pisinnaassasoq Anders Olsen isumaqarpoq. Aamma siunnersuutinni toqqammavilersuutikka eqqarsaatigalugit aamma taanna ersarissumik taavara aasamut innuttaasut feriarlutik aallakaatilinnginnerini taanna taasititsinissaq upernaaq ingerlanerani pisinnaappat taanna immaqa tamatsinnut iluaqutaanerpaasoq. Taasititsisoqannginnerani qulaajagassat soorlu aningaasaqarneq, allaffissorneq allallu misissorneqassammata qaqugu taasititsisoqarsinnaanera Simon Simonsenip ulluleruminaatsippaa. Takussavarput misissugassat paasiniagassat piareersagassat assigiinngitsut ingerlanneqarnerat qanoq sivisutigissanersoq, taavalu taava piareeriarluta tassa naatsorsuutigivara uanga soorunami taasititsineq taanna ingerlanneqarumaartoq. Siunnersuuteqartorlu isumalluarpoq. Aningaasaqarnermut allaffissornermut assigiinngitsut tunngasut tassa qulaajarneqartussaassapput, taamaattumik suleriaaseq taamaateq ingerlassappat aamma ingerlassassaasooq, taava isumaqarpunga aamma toqqissisimanarlutik taakkua qulaajarneqarlutillu takussutissiarineqarnissaat pisissaasoq. Nanortallip siornatigut kommunerisimasaani innuttaasut maanna 1500 sinneqarput. Atassutip siulittaasuata Aqqalu C. Jerimiassenip peqqinnissaqarfiup namminersortunik oqilissaaffigineqarsinnaanera paaserusullugu peqqissutsimut naalakkersuisumut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarnermini apeqqutigaa. Peqqinnissaqarfiullu namminersortunit oqilissaaffigineqarsinnaanera nalunaarusiornikkut paasiniarneqaqqaassasoq peqqissutsimut naalakkersuisup akissutigaa. Peqqinnissaqarfimmi sulisut ataavartut amigaatigineqarput. Tamannalu qaangerniarlugu naalakkersuisut anguniagaqartut peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Tatineqartutut taaneqarsinnaavoq kisianni taanna iliuuseqarfigissallugu 2024-mi aningaasanik amerlanerusunik pissarsinitsigut atorfiit amerlanerit inuttassarsiorsinnaanngornikuuagut. Namminersortumik peqarsinnaanissaa arlaatigut. Atassutip siulittaasuata Aqqalu C. Jeremiassenip februaarip arfernganni Qanoruumut oqaatigaa peqqinnissaqarfik namminersortunik oqilisaaffigineqartariaqartoq. Naalakkersuisut partiit sisamat peqatigalugit peqqissutsimut tunngatillugu ukiaq isumaqatigiissumminni nalunaarusiortitsisussanngorput. Tassanilu pitsaaqutaasut akornutaasinnaasullu paasisaqarfigineqaqqaassasut Agathe Fontain akissuteqarpoq. Tassa namminersortutoqarnissaq taanna pissanganartuuvoq, taamaammat uagut aamma paasisaqarnerusulluta kisianni partiit amerlanerit isumaqatigiissuteqarfiginikuuagut piffissami aggertumi pitsaaqutit akornutaasinnaasullu apeqqutillu assigiinngitsut akineqartariaqartut tassuunakkut qulajaaniarluta. Nakorsatut namminersortunngortoqarsinnaanera inatsisitigut periarfissaareersoq Agathe Fontainip oqaatigaa. Kisianni tamanna pitinnagu apeqqutit assigiinngitsut qulaajarneqaqqaartussaaneri erseqqissaatigaa. Ullumikkut inatsisitigut periarfissaareerpoq namminersortoqalersinnaavoq. Kisianni uani apeqqutinik akineqartariaqartut aamma peqqinnissaqarfiup namminersortuunngitsup ullumikkut ilisimasatta iluani soorlu tarrarsortitsisarnerit, aaversittarnerit, assigiinngitsullu immikkut passunnermi, tassami paasiniaanermi atugassat. Taakkua taava qanoq ilissappat, privatit atorsinnaavaa, uagut akileeqqaartassappat, tamakkorpassuit taamaakkami pitsaaqutit akornutillu taanna misissornissaa taanna pingaaruteqalaartorujussuuvoq. Naalakkersuisut nunatsinni nakorsanik namminersortoqalernissaanut apeqqutit assigiinngitsut paasisaqarfiginerorusullugit nalunaarusiortitsinerat ukiumi ataatsimi ukiuniluunniit pingasuni sivisussuseqassaaq. Soormita taama sivisutigiva? Tassa ila suliassaq soorunami piareerniariarpat saqqummerumaarpoq, aamma suliarinera aamma taanna pingaartipparput, aamma suliaq una privatimik nakorsaqarneq aamma pissanganartuugami, taamaammat ukiut ataatsip pingasullu iluani suliassat agguataaratsigit taassuma iluaniikkami, taamaakkami piareerniariaruni soorunami saqqummiunneqassaaq. Qaqugumita nunatsinni namminersortunik nakorsaqalerumaarnersoq apeqqutigigakku peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain ima akivoq. Tassa massakkut akusinnaanngisara kisianni taassuma nalunaarutit oqaasertaa soorunami paasisai pitsaaqutit, pitsaanngequtillu taakkua soorunami aamma suliareqqaartussaassavagut. Naalakkersuisut partiit sisamaasut taamanilu attaviitsoq peqatigalugu peqqissutsimut tunngatillugu ukiarmi isumaqatigiissuteqarput. Tassani isumaqatigiissummi Demokraatit kisimik ilaanngillat. Ruslandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinnut ukiumoortumik akiliutigisartakkani unitsippai. Ruslandip nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia Ruslandimi nutaarsiassaqartitsivimmut RIA-mut taama ilisimatitsivoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit sulinerat Rusland Ukrainemut saassussimmalli annikinnerpaaffissaaniilereermat Ruslandillu akiliutigisartagai akiliutigisartakkat tamakkiisut isigigaanni annertunngimmata akiliisarunnaarneq siunnersuisoqatigiit annertunerusumik malugissanngilaat immikkut ilisimasalik taama naliliivoq. Ruslandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinnut akiliutigisartakkaminik unitsitsinera siunnersuisoqatigiit aningaasaqarnerannut annertuumik eqquissanngilaq. Økonomisk har det ikke nogen betydning. Aningaasaqarnikkut sunniuteqassanngilaq. Issittumimi siunnersuisoqatigiit sulinerat maanna annikinnerpaaffissaminiippoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit 2021-mi ukiumoortumik missingersuutai norskit Aningaasanngorlugit 13,8 millioner koruuniusut siunnersuisoqatigiit 2022-mi ukiumoortumik nalunaarutaanni atuarneqarsinnaavoq. Rusland taamani norskit aningaasaat malillugit ukiumut 1 million koruuninik aningaasaliisarpoq. Taamaammat aningaasatigut kinguneqarpallaarnavianngitsoq Mark Jacobsen naliliivoq. Sådan cirka 1 million norske kroner. Norskit aningaasaat malillugu 1 million koruunit missaanniippoq. Taamaalilluni annaasaqaataasut Issittumi nunat allat matussusipallassinnaavaat. Og kunne dække det ind. Naak Ruslandip siunnersuisoqatigiinnut akiliisarunnaarnera malugineqarpallaarnavianngikkaluartoq allatigut takutitsiniarneruvoq. Symbolsk har det selvfølgelig en betydning. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut akiliisarunnaarnera soorunami takussutissiivoq. Nunat akunnerminni attaveqaqatigiinnerannut kipisitsinermik takutitsineruvoq. Nu trækker vi det økonomisk. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut akiliisarunnaarnera tupaallaatissaanngitsoq Mark Jacobsenip aamma oqaatigaa. Ruslandimi Issittumi siunnersuisoqatigiit nunamut akeqqersuinermut takutitsippata siunnersuisoqatigiinnit aniniarluni Issittoq pillugu periusissiami 2022-meersumi aarlerisaarutigereernikuuaa. Niviarsiaqqat arnallu 1960-ikkunniit akuersiteqqaarnagit naartunaveersaammik spiralersorneqarsimasut nunatsinneersut pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarlutik ukiuni kingullerni marlunni saqqummertarput. Maannalu arnat suliniaqatigiit Danmarkimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit nersornaaserneqartussanngorput. Arnaq Johansen aamma Naja Lyberth niviarsiaraallutik 12 14-illu akornanni ukioqarlutik akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaammik spiralersinneqarnikuupput. Taakkuuppullu maanna naalagaaffiup spiralersuititsisimaneranut qarmarsaaqataasut. Danmarkimilu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit maanna nersornaaserneqartussanngorput. Attortinnarpoq assut, aamma oqaluttuarninni massakkut attorteqqippunga. Nilliarujussualerpunga, nuannaarnerujorujussuaq pigilerlugu uiga pilerpoq suisunaan oqarsinnaanangalu nuannaagaarami. Kisianni qunguilaniarsaralugu paasiniassammagu ajortoqanngitsoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Danmarkimi Savalimmiuni nunatsinniluunniit inummik suliniaqatigiiffimmilluunniit inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartunik ukiut tamaasa nersornaasiisarput. Ukioq manna arnat kalaallit akuersiteqqaarnagit spiralertissimasut pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarneri nersorniarneqarput. Og der synes vi selvfølgelig, at Naja og arbejdsgruppen Naja spiralersuisimanermi suliami suleqatigiissitamilu suleqatigisai akissarsitissallugit pissusissamisoorsoqaarput. Danskimmi naalagaaffiata kalaallinut niviarsiaqqanut arnanullu akuersititseqqaaratik spiralersuisimanerata oqallisigineqalerlunilu suliarineqalerneranut tunngaviulluarmata. Mod grønlandske piger og kvinder. Arbejdsgruppimiittut tamarmi immikkut suliassaqarput. Naja Lyberth spiralersuisimaneq pillugu 2022-mi upernaakkut saqqummertut siullersaraat. Taamani saqqummernera maanna inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartunik nersorneqarnissaminik kinguneqassanersoq naatsorsuutigisimaneraa aperaarput. Naamerluinnaq. Aatsaat saqqummiummassuk upernaakkut qaammatit marluk sioqqullugu saqqummiutinnginnerani paasivara naalagaaffiup piliarigaa spiralilersuineq. Tassa ukiut marluk qaangiutilerpoq aatsaat paasigakku. Naallu suliaq inuppassuarnut sunniuteqaraluartoq maanna nersornaatigisussanngorput. Taamatullu nersornaaserneqartussanngornerat arnanut suleqatigiinnut katillugit arfineq-marluusunut nukimmik upperineqarnermillu tunisivoq. Misigisimavunga avataaninngaanniit ilumut taamaattoqarnikuusoq upperineqartoq, ingammik inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartut upperigaat ilumut taamaattoqarnikuusoq, qanoq bekræfterneqartutut ila uppernarsarneqartutut tiguara ilumut meeqqat taama pineqarnikuupput. Nukimmik tuniserujussuarpoq, assorujussuaq suleqatigiiugatta, gruppiulluta ja qimattaalluta kivinniarnikuugatsigu kajumissaaterujorujussuarmik, eqqortumillu ingerlanerput takussutigiinnartutut misiginarpoq. Suu. Qujanarujussuaq. Nersornaasiineq Københavnimi inuttut pisinnaatitaaffinnut institutsimi februarip 26-ani pissaaq. Tassanilu suleqatigiit sinnerlugit Naja Lyberth nersornaammik tigusisuussalluni. Nunatsinni sumiiffinni takornariarfiusartuni attaveqaasersuinermut ineriartortitsinissamut Danmarkimi Naalakkersuisut 2023-miit 2026-mut 9,5 millioner koruuninik aningaasaliipput. Aningaasaliissutit soorlu aqqusinernut, pisuffissanut, takornariarfissanut, allagartalersuinernut, perusuersartarfinnut assigisaanullu atorneqassapput. Aningaasaliissutit Naalakkersuisunit aqunneqassapput, kommunilli sumiiffinni suut pisariaqartinneqarnersut ilisimammassuk kommunit suliniutigerusutaminnik toqqaassapput Naalakkersuisunullu aningaasat qinnutigalugit. Kommunit qinnuteqaataat Naalakkersuisunut kingusinnerpaamik aprilip aallaqqaataani tunniunneqariissapput. Inuusuttut 18.30-llu akornanni ukiullit nunat avannarlerni aasaanerani Nuatsiorp aqqutigalugu suliartornissamut periarfissaq aatsaat taama nunatsinniit peqataaffiginiarneqartigaaq. 1985-imiilli periarfissaasoq ukiuni kingullerni nunatsinniit inuusuttut tallimat arfineq-pingasut missaanniittartut ukioq manna januaarimi qinnuteqartut 20-usut nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat NAPA allappoq. Qeqertarsuarmi puilasup ernganik tunissiorfik imivik nunatsinnut tunisassiuinnassalluni siorna maajimi naatsorsuutigisaa piviusunngoraluttualerpoq. Imivik Nuuk imermi maqinneqartaraluartoq maanna Qeqertarsuarmi maqinneqartalernissaa aasariartornerani aallartittussanngorpoq. Uunartuarsuup sermersuaani. Una imeq Qeqertarsuup puilasuaneersoq 2016-imiit Nuuk imermi maqinneqartalerpoq. Nuuk imerup matunerata kingunerisaanik. Maannakkut uaniippugut tunniutiinnarusunnata. Ukumi Nuuk imermi maqinneqartaraluartut allatut tunisassiarineqartalernissaat avaqqukkuminaappoq. Tunisassiorneq taanna maqitsineq tassa puilasup ernganik puiaasamut maqitsineq. Taanna siunissami Qeqertarsuarmi pisalernissaa aaqqissuupparput. Qeqertarsuarmi tunisassiorfissamik maqitsissutissanillu pisinissaq piareersaatigineqareersimasoq imivimmi pisortaq nassuiaavoq. Qangaaniilli sipaartarsimavagut isertitatta ilaat siunissami Qeqertarsuarmi puilasumut sapinngisamik qaninnerpaami tunisassiorneq ingerlassinnaanngorumallugu. Taannalu tassa ukioq kingulleq iluatsippoq imaappoq tunisassiorfissatsinnik pissarsivugut. Taavalu aamma atortut siulliit taakkua tikisinneqareernikuupput. Nuuk imermi maqitinneqartartunit allaanerusunit imivik maqitsisassaaq. Puilu utertinneqarsinnaassapput. Upernaamut aammalu aasamut tikittussaapput taakkulu ikkussorneqarneri aammalu suliarineqarneri naammasseriarpata tassa tunisassiorneq aalaakkaasumik Qeqertarsuarmi ingerlatilissavarput. Qeqertarsuarmi puilasumiit imeq 938-mik taaguuserlugu siusinnerusukkut tunisassiarineqarnikuugaluarpoq iluatsinngitsumilli. Imiviup Qeqertarsuarmi maqiterneqartalernissaa taamatullu nunatsinni nunattalu avataanut tunisassiarilernissaa naqqaniit aallartisarniarlugu Jørgen Wæver Johansen nassuiaavoq. Soorunami allat misilittagaat tamakku ilinniarfigalugit uagut pilersaarusiornerput ingerlapparput. Imaanngitsoq angisoorujussuarmiit aallartilluta, kisianni naqqaninngaanniit piorsariartuaarsinnaallugu inerisaanissarput taanna takorloorparput. Tunisassiorfissami sulisussat qanoq amerlatigissanersut Jørgen Wæver Johansenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Imiviummi qanoq tunisaatiginera apeqqutaajumaarpoq. Pikkoriffigigutsigu aammalu nunatsinnut kisiannili aamma nunatta avataanut tunisassiornermik annertuumik pilersitsisinnaagutta taava soorunami sulisut amerlassapput kisianni taanna inorsarfigigutsigu, taavalu nunatsinnuinnaq tunisassiorneq ingerlassinnaanngorlugu, taava sulisut killeqarnerussapput. Altså, tommelfingerreglen. Taamaattorli Imiviup 2016-imiit piusimanera tassungalu killinnertik pisortap pissanganartutut nalilerpaa. Nuannaarutigeqaarput killiffik taannaammat. Kisianni aamma soorunami pissagavugut naluarput iluatsissanersoq. Imiviup akiata nikinnginnissaa kiisalu Imiviup sodavandinik siunissami tunisassiorsinnaalernissaa takorluukkanut aamma ilaasoq Jørgen Wæver Johansenip ilanngullugu oqaatigaa. Upernarpat silagissilluni kiatsillualerpat inuit sulinngiffeqarlutik angilallualerpata Kalaallit Airportip Nuummi taxanik mittarfiliaassinermi tikittunullu aallernermi mittarfiup isaariaatigoornermi 10 koruuninik akitsuussiinissamut pilersaarutaa maajip aallaqqaataani atuutilissaaq. Taxaatiliummita tamanna qanoq isumaqarfigaa? KNR-imukaapa? Qujanaq. Ualilluinnartoq taxarluta mittarfiliarpugut. Mittarfiup isaariaatigut taxarluni aallerneq maajip aallaqqaataaniit akitsuuteqalissaaq. Tallimat eqqaanni aallartarpunga. Isumaqatigivallaanngilara. Taama oqarluarsinnaavugut. Poul Djurhuus ullormut tallimat tikillugit maanna aqqusinikkoorluni mittarfiliaassillunilu tikittunik aallertuartarpoq. Ilaasorisartakkanimi akikinnerusumik ilaatikkusuttaraluarpai. Tassami akitsuut taanna suliniutit mittarfimmut isernani aallartussaq aallerfigillugu aallartereeramikku. Taxat taxanut aqqut atortalissavaat taamaalillutillu nummerplade scannerneqartassallutik. Taxaatileqatigiiffiullu tamatuma kingorna akitsuummut akileeqquneqartassalluni. Mittarfimmut taxanut atugassartitaasut pitsanngorsarneranni aningaasartuuteqarpugut. Taamaattumillu taakku matussuseeqataassapput. Taxanik mittarfiup isaariaatigoorneq 10 koruuninik akitsuuserneqarnera taxaatilinnut iluanaarutaassanngilaq. Taxametertaat qanittukkut. Taava qaffattariaqarsimavoq. Taxaatileqatigiiffiup systemiata aaqqissuunnera akitsuusiinerup saniatigut aningaasartuutaaqqaarallassaaq. Taamaammat Nuuk Taxi akitsuutip 10 koruunip qaavatigut 10 koruunimik akiliisitsinerusalissaaq. Tassa Nuummi mittarfiliarneq mittarfimmiillu taxarnermi 20 koruuninik immikkut akiliisoqartalissalluni. Taakku aningaasat iseraluartut ila uanga amerlanersaat pissarsiarinavianngilanga, pissutigalugu systemerput ila nutartigassaavoq, taakku IT-mut tunngasut akisoorujussuupput. Novembarip 28-ani Nuummi mittarfissuaq atuutilerpat. Una angisoorsuaq tikikkuni aallariartortussat ila tulleriiaatorujussuusissaapput. Ilaasussat aallartussallu ingerlalertorniassammata Kalaallit Airportsimiit aaqqiissusiorput. Sullissinerup pitsaanerulernissaa kiisalu pisariinnerusumik sukkanerusumillu mittarfimmiit taxarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu immikkut ittumik taxanut isaarialiorpugut. Taxaatileqatigiillu atuisuisa amerlinissaat taamatullu aningaasarsiorluarsinnaanissaannut iluaqutaassammat. Amerlanertigut aallariartortut tikittullu tamarmik nuannaartaramik naluara eqqarsaat. Taamatullu aaqqiissuteqarnerup akitsuutitaqarnera taxaatillip iluarinngikkaluarlugu iluaqutitaqassanngatippaa. Tappikigartut ila soorlu niiartortussat agguataarneqarnerulerpata soorunami taannartaa pitsaaqutigissavaa. Taannartaa ajorunanngikkaluarpoq. Taxanik mittarfimmut aallariartuussineq tikittunillu aallernermi akitsuut Nuummiinnaq atuutissaaq. Nukappialuit U13-it futsalimik unammiuaarnerat sisamanngormat siuliani aallartittoq naggaserlugu sapaatiummat finalertoqarpoq. Ilulissarmiuaqqallu kuultimik angerlaassussanngortut ataasinngormat naapippagut. Makku atisat ippassaq kiagussutaasimanermik suli isugutapput. N-48 SAK-lu finalermata Inussivik inussivissaalluarluni inunnit tuusintinit likinnerunngitsunit isiginnaartoqarpoq. One. Unamminertik naligiiffiusimaqisoq pissanganaqisorlu Ilulissarmiut 1-0-imik ajugaaffigaat. Sukataarluta soorlu attackitoqaraangat pissanganarsisarluni. Nagdlunguaq 48-kkut sungiusaasuata Anders Kortsenip unammileqqaarnerminniit finalip tungaanut unammisartuaraatimik siuariarnerat malugaa. Arsarluarnerminnullu ataatsimoorussinertik tunngaviutippaa. Ataatsimooratta, ataatsimoorussitta sukataarneq, ataatsimut siunniussaqarneq, taavalu ataatsimut sukataarusussuseq. Pissartanngornissamut aqqut takeqaaq, holdit aqqaniliummata N-48-kkut pissartanngornissamik tungaanut holdit qulingiluat unammivaat. Unamminerpassuillu ilaanni nuannarinerpaasaqarput. B-67 semifinale. Susoqarami? Straffeqatta. Pissanganarluni naligiilerutta aamma straffeqattaaqqilluta. Tuunngornissamut qanittunerulaarluni. Qulingiluariarlutik arsarnerat timaannut soorunami aamma malunniuppoq. Ullumikkummi sanneqqakujupput. Niukkuassakkasukkut tamaana. Pissartanngortullu angerlarunik qilanaarutissaqarput. Arsaattut angajoqqaavi tikinnissaannut pilersaarusioreersimapput. Ulloq taanna tikikkutta mittarfimminngaanniit kaavinniarlutik ippassaq aamma kaavipput biilerpassuit, angajoqqaarpassuit Ilulissarmiut kaavipput, aamma kaavereerunik, Sermermiunut ataatsimooriartissapput. Angerlarserpisi Ilulissanut? Naa. Nukappiaqqat U13-it unammiuaarnerani B-67 Nuummeersut 3-nngorput, SAK Sisimiuneersut normu 2-nngorlutik. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaat saqqummiutereerpagut. Naggasiutigalugu eqqaasitsissavarput KNR.gl-ikkut nutaarsiassat takoqqinneqarlutillu tusarnaarneqarsinnaasarmata. Qujavugut isiginnaarassi, akunneq naalluarisiuk.